Pada kesempatan video kali ini, kita akan berbagi bagaimana cara mengatasi batuk dan flu serta gejala yang menyertainya dengan teknik terapi yang simple atau mudah sekali Anda lakukan di rumah, tapi khasiatnya insya Allah sangat mujarab sekali. Apa yang kita lakukan? Kita hanya akan menterapi kepada area dua telapak tangan dan punggung tangan, atau kita sebut sebagai sisiin, yaitu telapak tangan bagian ini ya, sisi telapak tangan yaitu sisiin, dan area sisiang yaitu area punggung telapak tangan. Bagaimana cara terapinya? Perhatikan ya gambar yang ada di atas ini. Ya, perhatikan gambar atas ini. Ya, di sini sudah kita berikan titik-titiknya. Baru setelah itu kita akan ajarkan bagaimana cara teknik terapi